Миҙгелдәрҙән тора йәшәйештәр. Туҡта, миҙгел, һиңә таң ҡалам, гүзәл миҙгел тейеп йырлай күңел, ҡабатланмаҫ тейеп моңлана. Һәр миҙгелгә мин шөкөрҙәр ҡылам. Тыуған яҡҡа, әсәйҙәргә ҡайтыу, йәшлек йырҙарына ҡайтыу бар. Тармаҡ имән кеүек тамыр йәйеп, тыуған ерҙә сәскә атыу бар, тыуған ерҙә йәшәп ятыу бар. Төрлөбөҙҙә төрлө яҙмыш ебе. Йомғаҡ оса тыуған яҡтарҙа. Осрашығыҙ, күрешегеҙ, дуҫтар, иҫәнлектә булған саҡтарҙа, шишмә башы тыуған яҡтарҙа. Миҙгелдәрҙән тора йәшәйештәр. Туҡта, миҙгел, һиңә таң ҡалам, гүзәл миҙгел тейеп йырлай күңел, ҡабатланмаҫ тейеп моңлана. Һәр миҙгелгә мин шөкөрҙәр ҡылам.